Insung Maicham, July tarik 6. A thupi: Jesu nu leh suapite. Changtel: Marka bung 3 chang 34 leh 35. Tichun, a kiang ah kichute chu a en vêl a, En un, ka nu leh ka suapite hi; kuale Pathian lunglam bawl tapo chu ka suapipa, ka suapinu leh ka nu ahi, a tia. Lal Jesu'n a insung mite hina dingin vun rong, chi leh nam ti hin a en ngai pua, mi hausa leh genthei ti le a ngaitua ngai puai. Kuale Pathian lunglam bawl tapo chu ka suapipa, ka suapinu leh ka nu ahi, a ti mai hi. Khawvel ah hin milian leh lopite'n ngaisan leh chawihoi a law sek ua, a inkuan mi hile a nop a, a inkuan mi hina mangphachuam le tamtak um ngei in a. Milian leh thilbawl thei deute insung mi hi ah, ama kha ka insung mite ahi ti thei le gen a nuam thei hi. Insung mite thilbawl thei leh lopi deu nei hile chapopi thei tak hi ah a lat chang le a um sek hi. Lei ah miliante leh lopite hi chu bangtik hun a hem a lopinau zosia tawh a chuai niu hung tung ngei ding ahi. Lal Jesu ahileh vang a lopina zual zel intin, a insung mite hi di le thamuan um ma ma ding ahi. Zia khawvel ah hin Jesu suapite leh insung mite hi hi a haksat hunte, a buai um hunte, a zachat um hunte le a um sek hi. Himaleh, thamuanna dik a nei sek uh ahi. Jesu insung mite hin tu ah lopinate kichang ngal vek lo maleh, dan leh lopina chuai theilo chang dite ahiu. Jesu'n a insung mite a ti hi chu Pathian doi gual bawl tapote hi ahiu ti i hiat zing uh a poimaw hi.